Lakha 26 Duarbagori angkangpi arat do-an, song do-an chingrumsi Kheroni Karbi Anglong PGR VGR alongle Bihari atum kacheraiji aphan kabor-i pen Karbi Students Association amonit atum aphan areng ahu kepaso longlok aputhak Deithor Weekly Market along arni arve pen kachesong. Non malom hur kechodut alamki mate phelangpi mate Kheroni PGR VGR alongle alamki aputhak ahok akangsai longvek nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum labangso alam aputhak ingsaivek nangji pu Deithor ahavar arat atum sitame ahok akangsai longvek nangji pusi kachesong ajaimek kepaman ponsi kachesong asai dengponthu. Kachesong pon. Kadokave sitame bonsita aning kepung pensi Karbi akhei, so, mate Bihari aso, nilo akorte aphan, amethang along kechelang pensi, aphan nangkejok nangkejok nangkejok, chechak pen, lapen, lasi nangkejok council along kachingvai alam, la Bihari alam, la kadokave alam, chun nangji, sok nangji, lapen Sirkep Thangthang arni kechengsi alanglitum la SSC Youth Front asong lapen KNC haihui atum pen kachingvai pha pon do lasi ladak sitame ladak thangnat alam kepatu lapen lambai lamsam chepave pen Karbi akhei akar-i la PGR VGR alongle ala aputhak ahokpet alanglitum tharle ponpo alamthe si ladak pen rat atum mani ilitum ahin kachiri pen council asong aphan pachini ponlo. Ilitum arong alo kelut ta lapen ilitum Karbi atum ma-an keduk lo Bihari along si ako kachongdat un. Bihari atum sa atum kachongdat un pen hadak me heno alangtum choklemdet sitame ilitum chokpudun un-i anta nang-arju nangji non apor ke, ilitum lasi halaso kesung abang ke nangnelo non ke pini arni abang ke nangnelo. Laso kesung abang ke chechak un-elo pini arni ke ileng pung nang, pini arni ke Bihari atum aphan thungkit nang, Bihari pu ke Karbi Anglong along kethek nang ke nang. Longle ning pung pini kadokave ta ning pung chepaklang nang, lapen ningje aju bari dei, Deithor along pu along bari, ningje ke nangtum phiri ningje tang pu Bihari pleng ke tang, lo bang mata mane tang, damlong le tang ho, putovi le phiri, phiri itum dak Karbi Anglong. Ili thana hem along ningje phiri lang pulote, kosonsi ilitum keleng dun. Lasi pini angdeng pini ningje kachesong abang ke, kaphiri itum hu pen do nangnelo, non ahut kachesong ahut ilitum. News report, Karbi Anglong Live.